sagetku uli kajo inggih nemangkin caritaya jeg saget wendan punika anake mekelap rauh saking bedaje makelap anteng kuning anake sane rauh saking bedaje punika nganggenipun teng kalung semalih nyane teng kalung nyane punika mewarna kuning mapusung lungguk suwahan sios ring punika yen pradenet lek tekang rambut anake sane rauh saking bedaje punika wantahipun mapusungan megegonyeran malepet keditundun Dewa Ratu rambut anak tekeli bedajo totonan kelintang panjang pisan melepet rauhing katundun nyane bangkiang rengkiang ada gelanjar ian pradene raosang punika madian anake sane wau rauh punika pih Dewa Ratu Agung acekel gondolayu tulia bangkiang nyang asa punika kapi kantenannya nih ya. Susu nyangkir seladetnya nih tulio tate katekaning nerojan anak istri punika tulio nyoh gadinge kembar katekaning peliat ipune jeg mekebiah dan penah waluyannya tadit pengada genelang sing lanyar meh Dewa Ratu jag teko adung pesan punika jejelegana istri totonan mokoh katekaning tegah nyane jeg teko sumae kapi kanten dayungane membat mirip
lian ring punika yen pradet letekan tetayungan anak istrine punika lemuh pisan tulia busunge amputan asa punika tetayungan dan ini ya. Kulit nyane kadis laku ne mangkin satu wayang yen buat carmannya nih kulit anak lohe totonan jeg teko putih gading tulia punika masih nguda asa punika inarga mayang titiang pamunyene manis alus napi malih rikalone meswang munyi anak keluh punika jeg teko pelapan halus ngemanisin pisan dona hintaran naler alis ipune telek tekang raris jeg nyarires dan pendah waluyaning don intarane kenyong manis isiteng bang rijasu rekalone mekenyeman anake istri punika teko manis uyakti kenyemani pune kapikanten raris isit nyane barak ngude punika ngembang rijase kewentenan isit dan ini dahat ayu maring jaga tong Dewa Ratu Agung buat kejegegan anak istrine punika minab dan wenten sesaih nyane iri kiring jagate ya. Mewasdo ye layon sari gumanten nyane semeton pada pawikan yen buat anak ane jegeg punika boyolian wantah ipun meparab ninyoman layon sari ya. Piana kadane jero bandesu ni nyoman layon sari punika nenten wenten sios wantah puput punika kangen pianak oleh dane jero bandese
maku makare yang Banjar santun yen buat pekubon dan nenek ninyoman layon sari punika wantah wenten bedangin iri kering Banjar sekar dan lungo matum basan napike mawinan ninyoman layon sari rauh kadimangkin wantah gumanti pacang punika matumbasan sareng kanthi sampun rawuh mari ngepasar rikala ninyoman layon sari pacang matumbasan kesarengin antuk kekantenan dan ini mangkin kocap sampun meresi doyang rauh iri kering pasar agung layon sari lan kantinyo inggih mangkin caritayang kewentenan ninyoman layon sari punika katekaning kekantenan dan ini ya memargi mekadi ninyoman layon sari katekaning kekantenan dadene dong dewa ratu dan pendah waluyannya anak-anakan nyalian dekerera-drero dipun mejalan jaga pacang matumbasan buat syarat dan nenek punika nenten wenten lian wantah sangkaning membuat pisanipun pacang ma belanja menut mari ngapekon ibu tetujonipune matumbasan ring pasar wantah nganutin punika manut sekadi pemerintahan saking pebesen punika biang dan ini sampun sami kemuliaan gelis antuk titiang nyari tayang kocap napi luwir punika sekancan bebelanjanipune maka sami sampun kapikolihang antuk dane nyoman Doramo wangase
jalan nembok jani budal sawireh sekancan bebelanjaan dan ini sampun jangkep ne mangkin ni nyoman layon sari punika mekoder yang tertimpalan dan ini udah mok sawireh bebelanjaan ne subum genep tenenan mok janakne jani ngemulihang ane jani mok asa punika pamunyin dan nyoman nah